Sa genaf cáfans kisci. Ar a bheasach daine. Iwan. Ar a bheasach daine beag an coppa an céis. Sfad gléibhrí a chuide. Fá gléibh Fá gléibh ar sin. Jane Coltas about it. An collas? You do. Col. Tú? Fad gléibhrí a. No, gan painted, no. Údach. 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 Drape. Mountings, coideach fan mountings. Bheadh fan mountings ar coideach. Nameplates agus mountains. Agus an taí fearre, an dú acin you can sin fearre an week an taí fearre. An taí. As an taí. So. O coin acu sé fearre an taí. Ó, he. Ní sé go mé dhéon sin de cha. Well, they got the cane as a law. Agus furach uan an fet na haig. Agus we got nandúist fet na haig. Ach, na es a hanja la gan of sin. Ha blian hin, blian hin fa. Harro ake laun, nuair sin. Harro ake. Ach, nu hanja la gan of sin. We gaan keertje toesan. Woorden. Kees, ne? Toesan. Vorig naar het pad naar huis. Tegeljaar. Tegeljaar, spiergeljaar. Spiergeljaar. Er werd zo eens wat naar huis. Deed ik het rustje, ik het de koor niet wat naar huis. Heb ik. Kiesje sto. Kiesje story. Heb ik me gewoon mooi aan Gorny aan. Oh, dan je een minister om kitchen. Kleed hij kijk een minister gewoon hij. Passion al. Dat is wel. Katholic. Maar geworden. Ja. Een minister daar, wie het prioor is. Welke zin wie het die story is. Story. Een big deal like it around. Oh, wat een. Like it like Ja, dat droeg ik aan. Hij is gemeen. Had er goed ik bezig.